Ուրեմն, իսկ ով որ իմ այս խօսքերս կը լսէ, բայց չի գործադրեր զանոնք, պիտի նմանի այն յիմար մարդուն, որ իր տունը աւազի վրայ կը շինէ։ Ի՞նչ է յիմար բացատրութիւնը հոս։ Մենք, այո, մենք որո՞ւ կ'ըսենք յիմար կեանքի մէջ։ Այո, իսկ հոս, հոստեղը ի՞նչ իմաստով կը գործածուի, հոս ալ միտք չունի իմաստով, այսինքն։ Կը լսէ եւ չի գործադրեր։ Այո։ Ես ձեզի կը հարցնեմ որ։ Լսող եւ չգործադրող։ Այո։ Լաւ։ Եկէք նախ բաղդատական մը ընենք։ Ժայռ եւ աւազ։ Իմաստուն մարդը ժայռի վրայ, յիմար մարդը աւազի վրայ, չէ՞։ Աւազը ի՞նչ է։ Այո, բայց հոգեւոր արժէքով ինչպէս պիտի մօտենանք աւազին։ Աւազի վրայ շինել ի՞նչ ըսել է։ Հաստատուն չէ, այսինքն, ամէն վայրկեան պատրաստ է խախտուելու։ Այո, շատ լաւ է բացատրութիւնները, բայց նաեւ աւազը ի՞նչն է, մարդկային մտածելակերպն է նաեւ, որ ամէն վայրկեան շփոթ ունի, չէ՞, միտքը կը փոխէ։ Աշխարհն է աւազը, եթէ կ'ուզէք։ Աշխարհի մտածելակերպն է, եթէ կ'ուզէք, աւազը։ Եւ մենք այդպէս ենք, չէ՞։ Երբեմն գաղափար կու տանք, երկու վայրկեան յետոյ մեր գաղափարը կը փոխենք։ Աւազի պէս ենք։ Ճիշդ է։ Եւ ժայռը Քրիստոս յաւերժական, ուրեմն իմաստունը հոստեղը հաստատ իմաստով է, իսկ յիմարը ի՞նչ է հոստեղը։ Անմիտ իմաստով պիտի չառնենք։ Հեղհեղուկ գաղափարներով լեցուն անձն է, եթէ կ'ուզէք, այստեղը։ Տակաւին ժայռը եւ աւազը հաւատքն է մարդուն։ Աւազն ալ հաւատք է, ժայռն ալ հաւատք է։ Ինչպէս։ Մէկը խախուտ հաւատք է, ամուր հաւատք չէ, երբեմն կը հաւատայ, երբեմն չի հաւատար։ Երբեմն երեւոյթի մը դիմաց կը նեղանայ Աստուծմէ, եկեղեցի չի գար, կը հեռանայ, բարեգործութիւն չի գար, որովհետեւ խախուտ է հաւատքը, աւազի վրայ է, հիմ չունի, բայց ան ալ հաւատք է, աւազի վրայ։ Եւ մէկը ինչի վրայ, ժայռ, ուրեմն իմաստուն մարդը հաստատ անձն է, իսկ յիմարը ո՞վ է, անհիմն մարդն է նաեւ, որ կեանքի մէջ մենք շատ կը տեսնենք։ Տակաւին ժայռը եւ աւազը ինչպէս կրնանք հասկնալ այստեղ։ Բան մը չի մնաց։ Ես ձեզի ուրեմն բացատրութիւն մը տամ։ Վստահութիւն։ Վստահութիւնն է։ Ժայռը վստահութիւն է, աւազն ալ վստահութիւնն է։ Եւ ինծի ըսէք, ինչպէս վստահութիւն։ Ժայռինը 100% վստահի Աստուծոյ, հողինը ինքզինքին կը վստահի, վերջը քիչ մը Աստուծոյ։ Ապրիս, Ռոզեթ։ Շատ ճիշդ է։ Վստահութիւն Աստուծոյ, միւսը վստահութիւն մեզ։ Եւ կեանքի մէջ մենք երբեմն միայն խօսքով կ'ըսենք, կը վստահենք Աստուծոյ։ Գործնականօրէն մենք չենք վստահեր Աստուծոյ, մեր անձերուն կը վստահենք։ Ուրեմն աւազի վրայ ենք, աւազի վրայ կը կառուցուենք։ Աւազի մտածելակերպ է մեր հոգեբանութիւնը, եթէ կ'ուզէք։ Եւ այդ վստահութիւնը միայն մեր անձին չէ, մենք կը վստահենք երբեմն մեր գործերուն։ Ան ալ աւազի վրայ հիմնուած իրողութիւն մըն է։ Եւ վերջաւորութեան մենք նաեւ ինչին կը վստահենք, ըսինք, մեր անձերուն։ Մեր դրամին։ Այո, բայց այդ բոլորը տեղ մը կայ։ Տեղ մը կայ, այդ տեղէն կը սկսի հանգամանքը, դրամը եւ այս եւ այն։ Եւ մենք առանց անոր չենք կրնար կենալ։ Ամէն օր անոր հետ կապ ունինք, ամէն օր։ Հիմա դուք անոր մէջն էք, ես ալ անոր մէջն եմ։ Կը վստահինք մեր մտածելակերպին, իմ ըսածս ճիշդ է, ոչ թէ Աւետարանին այսինչ խօսքը։ Գործնական քայլով ես իմ գործիս կը վստահիմ, իմ անձիս եւ իմ կեանքիս եւ իմ մտածելակերպիս։ Ուրեմն աւազը այստեղ այն անմիտն է, որ ինքը իր մտածելակերպով իր կեանքը կը շարունակէ այս աշխարհի վրայ։ Ուրեմն աւազը մեր գիտցած աւազը չէ փոշին, որովհետեւ առէք արաբական էմիրութիւնները, առէք ծոցի երկիրները, աւազի վրայ է, չէ՞։ Աշխարհի ամենէն բարձր շէնքը շինած են այստեղը։ Ուրեմն Աւետարանին կը հակասէ՞։ Բայց մենք երբեմն կ'ըսենք, աւազի վրայ մի շինէք, բայց պէտք է ասի հասկնանք։ Այս գաղափարները պէտք է հասկնանք եւ ոչ թէ մարդկային նիւթական իմաստով պէտք է հասկնանք։ Բան մը մնա՞ց դեռ։ Կայ։ Աւազը տակաւին մարդկային մտահոգութիւնն է։ Մարդկային մտահոգութիւնը։ Եւ մարդկային մտահոգութեան վրայ հաւատքի տունը չի կառուցուիր։ Եւ վերջաւորութեան աւազը նաեւ այն անձն է, որ նկարագիր չունի։ Այն անձն է, որ անհատականութիւն չունի։ Աւազը այն անձն է, որ տկար է, զօրութիւն չունի։ Աւազը այն անձն է, որ միշտ կը գլորի, միշտ կ'իյնայ։ Ուրեմն այս երեւոյթներուն դիմաց տունը հաստատուն չի մնար։ Եւ անձը ինչ հանգամանք ունենայ, յիմար է ինքը։ Յիմար է վերոյիշեալ բացատրութիւններով, եւ ոչ թէ խելք չունենալու իմաստով։ Հիմա, եթէ ժայռի վրայ պիտի շինենք տուն մը, նիւթական իմաստով, ժայռը, մինչեւ ժայռին հասնինք, ի՞նչ պէտք է ընենք։ Աշխատանք կայ, պիտի փորենք, ուրեմն կամ հող է, կամ աւազ է, բայց վերջաւորութեան ի՞նչ պիտի ըլլայ, ժայռին պիտի հասնինք։ Ժայռի վրայ հիմը ատիկա է։ Ժայռին պէտք է հասնիլ։ Ուրեմն ասիկա կը նշանակէ խորը իջնել։ Եւ կեանքի մէջ նոյնն է։ Մենք որքան մեր գործերուն, մեր գաղափարներուն, մեր նպատակներուն հասնելու համար խորը կ'իջնենք, մեր բոլոր մտածելակերպը, նայուածքը, խօսելաձեւը, արտայայտութիւնները ի՞նչ են։ Մակերեսային։ Ատոր համար կը ձախողինք։ Խորը, երբ որ կ'իջնենք, հոն յաջողութիւն կայ, ժայռը անիկա է։ Իսկ աւազը այստեղը առանց խորութեան կապ մըն է Աստուծոյ հետ։ Ի՞նչ է աւազը։ Առանց խոր յարաբերութեան կապ մըն է, անցողական, թեթեւակի։ Եւ ծառ մը երեւակայեցէք, որ արմատ չունի, ի՞նչ կ'ըլլայ։ Այո։ Ուրեմն առանց արմատի մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ ի՞նչ կ'ըլլայ։ Ասիկա է աւազը։ Կը բաւէ՞ այսքան բացատրութիւն։ Լաւ, շարունակենք։ Եւ դուք պահ մը երեւակայեցէք, երբ որ ծով կ'երթաք, ալիքները կու գան, ալիքներուն ուրեմն առջեւը ի՞նչ կայ, աւազ կայ։ Երբ որ ալիքները կու գան, այդ աւազը ի՞նչ կ'ըլլայ։ Կ'երթայ, կը ծածանի ծովու մէջ, ջուրերուն եւ ետ կու գայ։ Ուրեմն խոր չէ։